e mai fatalo fatu sa moi la mai mo mai le nei tu la le afiafi e usmai mai mo se fa popongo fale le lo sa mo tamu longo I tala tu moa o fofoina nei le malo sa moa le toi fa popoina o le isi tasi vai aso mo le alfa anu fo isia se tilinga le o le nei report a o ye sa mo pui ngol covid se fuluiva mai le malaiva alili faliolo wo fa ilo mai il fa atun silon tangal ngol se fo maluluina le afionga ya le ausa Dr. Takena Seri wo fofoina nei le malo sa moa le toi fa popoina le o le isi tasi vai aso mo le alfa anu fo isia o lo malanga mai atu mao ona wa avea mapopolenga le mamalo le atu usi tasi o tau lea e lua se fuluona tu sanga le matua le ana sola ese mai le nofoanga na fa anu fo isia ai e o mai lava le temine e leo iai lava se wha mai ar COVID o na whai ana wha mawina tanu mai masina sitoru o whafo ia mai lava le amatanga ia e leo iai se tatou case o lo saonga le mo pēr tatou atuno ia awa papole ia watauria o le waal nei ia wese mai New Zealand o leo amata na pesi wha mai a ngai tuai communities ia nana foi nane o leo si tia I foi tau whainga tātou whaano foi sema wawa ai tū ia ono le pōlenga tātou te leiro lava le taimi sa wel whaama ono le variant nei o le delta e mawhai ona e maua mai tis ai mawhai foi ona whato aria e ni aunga po le atoa o le luas furu valu aso ia nisi po luas furu tasi aso ia po le aso mua fo e lute feilo ia mastasi lo fe ave ia pe maweni aunga ia o le la ina o tau no mai le li nei mata tu pase se mai na sulfa sa faia la tu suenga io covid suenga foi le la tu te fati no ina ai le io ese mai o le tau na fai te tono aso e tolo ai le ia ese mai malanga mai o kila New Zealand ia sa fai ala to suenga na ele o iai se ilo ai o le virusi le covid tau no mai foi nei sa fati no ina in malaiva lele ia nai no fo mala so fo ho I la so fo sa fai foi isi test ia ele o ma wa se ia o se vais ia le nai va ai pe o pe no fai at le talta un fatu alia ele so no valu o le so no se fugu po le so no lu se fugu fa pe na le aga ino le polenga ngate le o tuno Nena, ele tai o se aso a to de fituaso. Ya le o sola le li tua. Ya sa va ve ona na fai ngaruenga ho ya le tanga ruenga te fa fo I tono no fa no fa ia. Ya malu atu ai. Ya o tau fai fo I tangata uma sai tono le o le Western Union te milea. Ya o le o tau fai mai mo tono. E tau fu fa no fa ia la tu ona le o ia le tu exposure o le tu so de o fela ta in va na lat ya le siama ne pesi le mafatua e po me fu pi ele riba so ta in va la to fo ya de ye le pe o to ve se ne la ni variant fo le covid o le ala mo fa mautu mai le fa atun sili o ina to neina yele no fuanga sa wi le tone lea o fa no fu va ai nei ma o fa to ina I fo ile mamalo le atunu e te tawon fa lo atun tanga le ngal so fo malo loina pe a fa ina I to no le fa le tupele nei le Western Union sa ia ile to le lea o no lo ave mo polinga le tanga le wenga ia le ai mai le nei fa ma e covid se fuluiva I to tono le atunu o polinga la na le na I nei o le ala o to fai to mai o mai tonu tangata o I tarsanga tu tata tonu a fai o foi se fa fonga mai o le ma tu te le mahu o le vade o le ono le tai au no wa ese mai se tau mai I le iva tai no o mo e fe o loro tangata I na tau atu tonu fa o wa lai mo I me pu e ata ma le no mo atu a le saula le wa pe o isi fale le fa pe o fale mo le fa le fo va yo na le na sola ese mai ai yo le vala ina ma le sau ia pia ya le si va na le popolo por bien sau se pas pe sau se taxi
ia poi foi ni sala tu tata no mai ne no ma to ma fai asi sai di uma ia tanga ta o contacts eu sota ia se fa sanga benga wa ton sai di o le polenga le va ve no mo ia tanga ne ia foi ne yo la tu ainga ia me se ta tu ne foi te to ru ma fa na ia no tu de ma fa le po ato ma tai au ia au te lo te foi le a fa de o nga yo ia de vai rusi tono tanga ia tatu te le lopo pesi lo te mine o polenga la e no o ia nei ai o lo to fi de mo pe no tanga venga o le o to tono salo pe o le lus fu tanga ta fo ia na mo nei de fo la o ese le me fa no fo se ai a o tai a te ma o ni e ta fo ia ese ni me ave ia fa ngo fi o na matai tu ngo fi o na va ai ia na whaau peo na whaisa i ringa. Christine Mateo, mo Samoa Taulongolongo. E ono se fulfate se male 5% o Samoa o mai atu i puipulo na lua le COVID se fuiva se whaupoponga lea o le nei report. E o mai le o ngā tono le neiva yaso o whaamawina elis i te leono sulfate se male 5% o Samoa e te tawa na whaia tui pui o mai o lātou tui pui umailua o le COVID se fuiva. Malo whaawa o pēr tu winga mo le tui pui o le COVID se fuiva mo i lātou ele i mai au na whaia o lātou tui. Mo whaailoa mai i reporti a le pepa whaasan lau o le mālo i e whaama mongolo o whaailoa mai ai e se lau se fululima afe 5 se lau wha se fululima le au whaio i lātou o mai e tui pui mua tu sale ma le iwa se fulufati se ma le 8% a e fitu se fuluvalu afe 5 se lau iwa se fuluono le au whaio i lātou o mai e tui pui leo na lua. Mai le se lau se fululima afe 5 se lau wha se fululima o tangata o mai e tui pui mua e 5 se fuluiva afe fitu se lau tolu se fuluvanu le au whai o li a e 5 se fululima afe valu se lau ma le fitu tamaitai e fitu se fuluvalu afe 5 se lau iwa se fuluono o i lātou o mai e o mo tui pui e lua a e wha se fulutasi afe 5 se lau wha se fulutonu le au whai o li a e tolu se fulufitu afe ma le 5 se fulutonu tamaitai o le nono ta inga lava ia le malo i au sia le iwa se fuluiva te si maleiva pasino Samoa e te tawana whaio lātou tui pui e ona o le paulea o le talitae pui malu mai i Samoa mai ele nei wha mai matautia pe ao o mai i Samoa. Christine Mateo, mo Samoa Taulongolongo. O leo na ia wa noti tu Samoa tamaitai a wawa no whaata itai o se tasi leo a o ngolo whaanga solo ele a pelu sport se au tilinga lea o le ni report. Ele whainga pa anga io a pelu sport. O se tasum tanga luenga o tamaitai o loo iele anga wa au taalonga mai Amsterdam, Netherlands e ala i le whaatu teo se po kalame e leo na ia wa noti tu Samoa tamaitai i tu tau whaatitai. O le po kalame e le folo na whaatinonga e pe o na ta ua le whaaululunga o po kalame le sasunga ya Gabriel a pelu pitai o le whalawa i te leino le to mai maanga wa a tamaitai ai maise le awa iai o le vaenga o taalunga. Nauna ta inga lava o le maua pe maua e tamaitai ia maali i foilo i le i pokalame nisi lava to mai ma nisi e mwhaina ati na ai ia to mai le ala to te mine but mai le baba ainga tamaitai tai pe lau le fionga ya pali le fionga ya mai na vai o tamaitai uma ia wa la asia ia powo o tūlanga mawalunga ma lu i tau foi la tau whaasanga ia i le mea wo o ai ma le tūlanga lau e tau leo na i lavan mātou i tū leo taalonga ia include ma awhanea ma tūlei e le umai lava se le ngaluenga e whai o le Whatatusa a ia tātou wawanoa, whatatusa fo i au wala. E mwhaina tātou wo o toi le situ langa mo le tūpau tamaitai. E lea wha moe sa whaeloa ai e nisi o lo i tau. A le sui kom sino mtanga luenga o leo o lo fia ngai mle tamaitai i te tono ngā luenga e alele tau mawhai e visoswani e na iau na ia a wale au si o tūlanga maulunga i te tono ngā luenga. Ai mo tamaitai ai ia pe ia le nana o whai tuai ia o maua ngā me ia awa ni koe ai lo se dry ka te i mana o i mai i tūlanga tō whinu
ia ai o ni no ta ingale na ia tia o ia e pe ia ile tau mai fo e na ia te mai tai ia o na o te tolu a hapea o ia na mawhaina o whanu na mawhaina o mai tūlanga tofi o ia teini ia o te tolu fo i o mawhai so se whamai tai ia o mai weto na tanga na o leo ni teini o na whatino. O le neia o ongolo o tawa whai mai vainga a wale amana e ina leo te maitai to whinga whataitai e le ngata le tā ua o Capriel a pelu e whapea. Ia, o lesi foi mātou wha moe lana mantua o le pokalame foi lea. It's a leadership program. O lo o whailoa ina foi ia sawanga. Not just mo tamaitai lo ta alo, but tātou mai leo langa māsani. O lea foi ma te ngalurue whaatasi mai si mata ngaluenga mai si pokalame pe Spotlight Initiative. E tafi e seina. A avea o mtaitai, i avea foi o matua. I mawhain tafi e seina ai le sawanga tinam tamaitai mai tūlanga mai tū umalapo tatou watunu. O le ngangalawa i o le nei Paul Kalame ina i awa no tutusa o matamaitai mali i to whinga whataitai Christine Mateo mo Samoa Taurongolongo. O whaatinongo tātou numanai o le au tūlea o le aso whaavau malo mo mea taumafa. Seo te le ngalea o le report. O whaatinongo tātou numanai o le au tūlea le aso whaavau malo mo mea taumafa. E alan whainga pa anga whaavau malo a tina ai tumu oti. Ma vaenga mo so sai e te lau tele o whaamna tuina le o le aso mea taumafa le lalolangi. E ui lawa le lalolangi o le whaamna tuina. E ala le taita i o vaenga e ala i mea taumafa Samoa. Lo whaipa anga i fo e male malo au whaatasi. E ala le whaamna tuina lo tui whale taita ia. O mtanga lwengo whaato anga mawhainga whaiva. E pe une sau noe lea fionga le tamaita i pāle mia. Ia fia me Naomi mata awhaila na sau noanga o tū. O se vaengo se aso whaamanatu. O whaingoa ina Samoa. E whapea o le food system pathway. O le whalau loa bea o i tuainga fau. E ala i mea mata. O le tausanga o mai whaamanatu i le mtanga lwengo whaato anga mawhainga whaiva. I le lalolangi ia mea tau mafa. Ai le ngata i leo whaalingo whaato anga. Le wafofo e whaia le tausanga fau. E peona sau noai le ofisa sila le pūlenga le mtanga lwengo whaato anga mawhainga whaiva ia tila fono David Hunter. O le nei tausanga o whaavau malo tausanga whala au. E peona tā ua o le amawhainga i lea o na tatala maloto i fo i mawhauwhaunga. E le mamau le ala i se vainga taula aina ia au sia i manu lautii. Mo nei vaenga o mea tau mawha i tutono le lalolangi ai le ngatai Samoa. Christine Mateo, mo Samoa Taurongolongo. Se vaenga la tamai ne winga le tau mo le pone i male aso a tai au. Tala whalawa Samoa se whapoponga le ne lau tala tau mo le ne aso tofi. Ua whaamalusia nei whautuanga mo te monga mawhai vaenga o mo Samoa. Whautuanga savilia lo whaamalusia pea. Whapea whautuanga mo o ngā sami, whaamalusia pea o ngā sami mātū. Lapta inga mo o ngā sami lo whaamalusia pea mo o ngā sami sautei. Mai le ata satelite lo va ai se vaenga te leo au, mai se vaenga of te ingo savili lo ofiti ai Samoa. Ata whaafanua le tau of te ingo savili lo iai peilunga Samoa. Fata se iau mati mo ea awhia i le atu no. Tala tau mo lo whanua le poana nei e ti munga mai mamawhai ni so taimi whaapea William Whaitstili e malolosim fata utau savili lo toa loa. Molas farele o le ata apesola ina i timu mai anu whiololo le mamafa e popo o whapea savile whiololo na malo sil to o loa ni sil taimi. Mo o ngā sami po ni mana so tae au o ngā sami mātū o savile o lwaite o lau ngal mta pole to 5 kilomita le tū lan po nei e po i ti munga whata utau savili o ngalu mauma tasi tesmali mga lua tesmali mita. Ai molas so tae au savile o lwaite o lau ngal mta pole luas furunga 2 kilomita le tū la o ngalu mauma tasi tesmali mga lua mita. O ngā sami sautel po nei o savili to loa e whaali mga 5 kilomita le tū lai po i ti munga whata utau savili. O ngā lumauma e luanga 3 mita le mawalunga ma la soa tae au savili to loa 3 kilomita le tū la o ngā lumauma tasi tesmali mga lua tesmali mita. Tala tayo la pele ele maltai to e 20 minute tasi lwa veao so tu malta al fitu a tae au. Pele ele to e 5 minute tasi le o li on to e so tu ilo tai so 5 minute te fitu le fiafi. O la so e la tae au to 3 minute le ono wha mai mango to e 5 minute te le ono le fiafi.
O se reporti le nā tau sa malene a fiafi, se ision whapoponga le swatai au, Manuel Poto whasoifua. O le awhaisi na malolonga pupu mo whaasalong whaapisinisi o na tautali mai lea molinga ngana wha Britannia. Your TV2 News will be right back after the short commercial break. Greetings and talofa lava, welcome back for English Bulletin for this evening. Leading our bulletin, the Samoa government has been decided to increase the quarantine period for income passengers from 14 days to 21 days. Here's more on this report. The director of the Ministry of Health has announced the Samoa government planning to extend one more week to Faleolo Airport and National Committee its concern of 26-year-old man who escaped from quarantine sites. The director confirmed that those who were at since that young man has passed through are now on probation and advised the public countries should be notified the Ministry of Health if the young man was at the Western Union Bank, as department were concerned about the outbreak of COVID-19 in the country. Christine Mateo for TV2 News. 64.5% of Samoa had already vaccinated for second dose. Here's more on this report. As of midweek, there has been 64.7% who have already completed both vaccination, and the workers still continue to be vaccinated against the COVID-19 for those who have not yet been vaccinated. According to the government's report, 115,545 people have been vaccinated before, or 94.8%, but a total of 78,596 people completed the second vaccination. 115,545 people previously vaccinated, and 59,738 were males, and 55,807 were females. Of the 78,596 people who completed the two vaccinations, and 41,543 were males and 37,053 were females. In the government's code to reach 99.9% of Samoa who shouldn't be vaccinated, and this is the only shield to protect Samoa from this pandemic. Christine Mateo for TV2 News. Promoting equal opportunities for women as in leadership is one of the trainings conducted by Apelu Sport. Here's more on this report. In partnership with Apelu Sport and one of other ministries of women's athletes from Amsterdam, Netherlands, through this program to promote equal opportunity for women in leadership. The program is about to amplify her and representative of Apelu Sport, Adito Faingatau, elaborate more on it. Amplify Her is a leadership program. This is a cohort between Apelu Sports and Global Shapers Apia Hub. I am the vice curator for the Global Shapers Apia Hub, and the aim was to ignite and encourage, and it's in the name, amplify leadership in the young professionals. So I think the focus is pretty much to amplify. So in the space that we work in, from the different backgrounds that we are in, the point is to provide toolkits, provide the conversations, the inspiration from these conversations that we've had to help each individual find the drive to be an effective and efficient leader in the space that they are in. So pretty much to amplify herself in her workspace and then amplify those around her. This course summarizes all the factors for the recognitions of women in leadership positions, and it's the spirit of this program that all women and men have equal access to leadership position. Christine Mateo for TV2. And let's take a look with our weather forecast for tonight and tomorrow. Good evening, Samoa. Here's your weather bulletin for this evening. Heavy rain advisory is now in effect for Samoa. Wind advisory remains in effect for all areas, and marine advisory also remains for northern waters. Marine warning remains in effect for southern seas. Satellite loop shows a broad cloud band over Samoa from a convergence zone affecting the islands. From our weather map, a convergence zone remains within the vicinity of Samoa with associated clouds and showers affecting the group at times. Forecast for tonight, periods of rain with heavy falls and thunderstorms.
Expect strong and gusty southeast winds. For Friday, scattered showers with brief moderate falls and fresh southeast winds at times. Marine forecast for tonight and tomorrow. Northern marine waters, northeast to east winds of 35 to 45 kilometers per hour. Poor visibility and gusty winds and showers. Combined waves and swells of 1.5 to 2.5 meters for tomorrow. Northeast to east winds of 20 to 30 kilometers per hour. Waves of 1.5 to 2 meters. Southern seas, southeast winds of 45 to 55 kilometers per hour. Poor visibility and gusty winds and showers. Combined waves and swells of 2 to 3 meters for tomorrow. Southeast winds of 30 to 40 kilometers per hour. Combined waves and swells of 1.5 to 2.5 meters. And the tide table, low tide will be at 8 more minutes to 1 early morning. High tide at 7 a.m. Low tide at 7 more minutes to 1 in the afternoon. And high tide again at 14 minutes past 7 in the evening. Sun will rise at 3 more minutes to 6 tomorrow morning and will set at 25 minutes past 6 in the evening. And that is all we have for you tonight, Samoa. Until tomorrow, good night. And that is the end of your TV2 News for this evening. Thank you so much for joining us. Until then, good night. Ole fai ngale na lo Samoa talung lo mo le nei vang le afia FIFA te telen mai mo mai le ate mo te se so fa poponga ile aso tao e mo le timini to fa so